ai karuni vingona wasi ono. Sangai kai ko Solomoni, sa kai ko Chiova, ni na tiko ko koea, e na mutu muto loloa. Ia, kau satara indora vale, moni tiko kina. Iyo, indora tikina, moni tiko kina katawa mundu. Asawa kana mata na tui, ve ira na non resongo songo na Israeli, ka wasa wakalunga te teki ira kere ngā. Arsawa butu na songo songo tō na Israeli. Asa kai ko koea, me wakaroro taki ko Chiova na kalou ni Israeli. O koea, ka wasa ina musuna, veite vita na tamangu. Asa wakadora na lingana kawaka. Mai na singa kaua kauti ira tan kina, na nongu tamata mai na wunogo i chipita. Awa senga ni tingitaka, indua na koro, e na nonda vei matangali ke ngana Israeli, me tara kina, indua na vale, me tigo kina na rangu. Kaua senga talanga ni tingitaka, indua na tamata, me turanga vei ira na nongu tamata na Israeli. Ia, kaua tingitaki Jerusalemi, me tu kina na rangu. Ia kausa tingitaki te vita, me turanga vei ira na nongu tamata na Israeli. Kasa tu na lo mai te vita na tamangu, me tara, indua na vale kina dai Chiova na kalou ni Israeli. Ia sa kai vei te vita na tamangu ko Chiova, e na huku ni sa tu elo mamu, mo tara, indua na vale kina dangu, sa vinaka vei iko, ni sa tu elo mamu. Ia kona sianga ngani tara na vale, ia na luvemu. O koea, na lako mai na tulomu, e na tara ko koea na vale kina dangu. Asa wakatung te itaka ko Chiova na nono bosa, ka bosa taka ko koea, ni usa tumbu dake me susomi ke te vita na tamangu. Ia kausa tiko, na itiko wakaturanga Israeli. Me wakakaela taka ko Chiova, ia kausa tarao tina vale kina dai Chiova na kalou ni Israeli. Ia kausa wakaduruma kina na kato, sa tu kina na vela lati Chiova, kada kawa ko koea, ke ira na Israeli. Asa tu ko koea na mati ni tambo ni soro Chiova, e matanda na songo tau doko ni Israeli. Asa nudoka yani na lingana rurua. Ni sara kawa o tiko, Solomoni endo na tutu parasa, sa 5 na kiupiti na kena balawu, ka 5 na kiupiti na kena raramba, ka 3 na kiupiti na kena dedere. Asa wakatikora, loma ni rara wakambai. Asa tu manda ko koea endalana, kangai wakatekin duru sombu, e na matanda na songo tau doko ni Israeli. Asa ndondoka yani na lingana rurua wakaki lo malangi. Asa kaya, kemuni Chiova na kalou ni Israeli. Sa senga na kalou me tautou wata ke kemuni, mai lo malangi, se na dele wura, ni kemuni sa wakambau te tiko, na vela lati, ke ina loloma ve ira na muni tamata, era labo boli, e matamuni mai na wuni alonda tau doko. Uni sa wakambau tana kaku ni a alataka, wana no muni tamata, o te vita na tamangu. Ia, kuni a wosa, e nangusumuni, ka sa wakadora, e na linga muni, me waka e na singongo. Ia ongo, kemuni Chiova na kalou ni Israeli. Muni wakambau tamanda wana no muni tamata, o te vita na tamangu, na kaku ni a alataka wa. Ni kemuni a kaya, e na sianga ni mundu vei iko na tamata, me tiko e matangu, e na tiko wakaturanga Israeli. Ke waka, e na lewa waka vinaka, non re wala, ko ira na luvemu. Me lako boli, e na nongo i wakaroa me waka, niko ya lako boli e matangu. Ia ongo, kemuni Chiova na kalou ni Israeli. Me wakandina takimbanda na nomuni wosa, kuni a wosa taka vei te vita na nomuni tamata. Ia na tiko wata waka indina li na kalou, ke ira na tamata e wura. Reida, lo malangi, ke lo malangi ta kasara. Unisa sianga ni ala ni rawakina. Kana singai bunga indina sara, na wale wango, kausa angai tara. Ia muni ngole mga, ke muni Chiova na nungu kalou. Na pama masu ni namuni tamata, ke na nungu kere. Muni runga da kina na tangi, ke na pama masu, sa masu kina e matamuni na namuni tamata. Me andra tu na matamuni kina wale wango, e na bongi kina singa. Iyo, kina tikina, kunia kaya kina, ina tiko mai kea na e dhangu. Muni rongo da kina na wama masu, sa ia, na nomuni tamata, ina tikina ongo. Ia muni rongo da na kere ni nomuni tamata, ina na kere na nomuni tamata na Israeli. Nira na masu, ina tikina ongo, muni rongo da mai lo malangi. Na sana, kuni sa tiko kina, ia ni ke muni sa rongo da, ni kaku ni dunru. Ke wakasa takadala indua na tamata, ua na kainona, asa wakambumbulu itaki, asa lako mai, kambumbulu i kina mata ni nomuni ramudambu ni soro, ena wale ongo. Muninga rongo da mai lo malangi, kada kawa, kalewa ira na nomuni tamata, ni kemuni isa saumi koea na takadala, ka tauda kina uluna na nona i wala.
Awang i koea, sa tangan tondonu, kasulia bua me bakana no nei wala tondonu. Yeni rasa moku, na nomuni tamata na Israeli, na matandra na meda, na wukuni non re wala dawe ke muni. Arsa lesu mai, awatu sana da muni, ka wama masu, ka kere we ke muni na walongo. Muni inga rongo da mailo malangi, ka muni mokoda non re wala da, na nomuni tamata na Israeli. Ka muni wali sui iratale, kina wanua, kuni asulia ki be ira, ke ira na non ragase. Nisa rongo kolo malangi kasenga kina ni tau na uda. Ena wukuni non rei wala dawe ke muni. Ke waka, era na wama masu. Nira rei waka, kina tikino ongo, ka waka tusana e da muni. Ka sau maki mai na non rei wala da, i ke muni sa warara ta gira. Muninga rongo da mailo malangi, ka muni mokoda na non rei wala da na nomuni tamata. Iyo, na nomuni tamata na Israeli, di ke muni sa wawuli di ira na salo vinaka, me ralako kina. Kawatau na uda, kina nomuni wanua. Manisa sulebe ira na nomuni tamata, me non rei wata. Ke wakasan tau singa na wanua. Ke wakasan doa na mati lewu. Ke wakasa kania na ite ina dangi tonra. Sen doa na malai lewu. Sen na wonre. Sen na nube. Ke wakasan buku non ruan ko ira na meda, na wei koro ni non wanua. Ke wakasan doa na rarao lewu. Sen doa na mate. Kasam masu, ka kere wei ke muni en doa na tamata. Siko ira ke dengana nomuni tamata na Israeli. Isa kilana tamata ya andua na kena dhani lomana. Ina nona rarawa, asandong toka yani na lingana waka, kina wale ongo. Muninga rongo da mai lomalangi, na sana kuni sati kukina. Ia munimbokoda, ka muni sulia bua na tamata ya andua, me wakana nona iwala. Ke denga, ni ke muni isa kilana lomana. Ni ke muni isa kila, kui ke muni ndondo ngana lomandra. Ke denga na luwe ni tamata. Merere waki ke muni, kalako eno muni sala. Ngauna ke denga era na bulutiko kina, ena wunua, kuni asulia we ira na nei mamingase liu. Ia na wuku ni kaitani, ersa senga ni kaiwata, ke ira na nomuni tamata na Israeli. Asala ko mai na wunua wagayawa, ena wuku ni ada muni sa rongo, ena linga muni kaukawa, ena linga muni ni sa ndondo tu. Ke waka ira na lako mai kamasu ena walongo, muni inga rongo da mai lomalangi, na esana kuni sa tiko kina, kamuni da kawa me waka na kake denga sa tangi kina wei ke muni, ko ira na kaitani. Mera kilana e da muni, ko ira ke denga na kai urubura. Merera waki ke muni, wakata ke ira na nomuni tamata na Israeli. Ia, mera kilani sa wakatukai, ena da muni na walongo kausatara. Ke waka ira sala koyani, ko ira na nomuni tamata, mera wala ke ira na nondrameda. Ena sala ke denga kuni na talai ira kina, karasa masu wei ke muni. Ni rei waka kina korongo, kuni ia dingitaka, kena wale kausatara, o tia da muni. Meninga rongo da mai lomalangi na nondra masu, kena nondra kere, kata kapo na kain tundonu beira. Ke waka ira sai wala da wei ke muni, ni sa senga na tamata, senga ni wala da. Ia, kuni sa tunru bira, kasuli ira kina meda. Nera kauti ira wakabombula, kina dona wunua, sa yawa se boleka. Ia ke waka ira sa wana nanu, ena wunua, era kau wakabombula kina. Kwe wutuni, kamasuti ke muni ena wunua, era kau wakabombula kina. Kakaya, kema misai wala da. Kema misai wala da wakatani katakadala. Arsa lesu wei ke muni ena lomara tau doko, kina wuni alonda tau doko. Ena wunua ersa tiko wambombula kina. Kamasu, nira rei waka, kina nondra wunua koira ni asulia wei ira na nondra ngasi. Na koro koni san dingitaka. Kina wale kausa tara oti kina da muni. Muninga rongo da mai lomalangi, na sana kuni sa tiko kina. Na nondra masu, ena nondra kere. Kada kawa na kain tundonu wei ira. Ia, muni bokoda na nondra da, na nomuni tamata, erasai wala da wei ke muni. Ia, ke muni na nongu kalou, me andra tuna mata muni. Kami ngole tuna dalinga muni kina masu, sa ia ene tiki nongo. Ia ongo, muni tambadake, kina nomuni wawaga dengu, ke muni chowa na kalou. Koi ke muni, kina kato ni nomuni kaukawa. Meraba kai sulu enambula, koira na nomuni bete. Ke muni chowa na kalou. Kamera reki taka na loloma, koira na nomuni tamata ya londondonu. Ke muni chowa na kalou, muni kaku ni wangole atani, namata muni mai wana nomuni lumuti. Muni na numati ko na loloma, ke veite vita na nomuni tamata. Wase bitu, Iene sa kinia ko Solomoni na nona masu sa lutu sombu mai lo malangi na bugawanga. Kasa kania na isorokama kaina imanrali. Kasa wakasi na itana wale na serau ichoba. Asa senga ni dururawa kina wale ichoba kuira na bete. Isa wakasi na itana wale ichoba na serau ichoba.
Yani rasara ida ko ira kete ngana Israeli ni sa lako sombu na buka wanga kina sero ichova. Ena dela ni vale sam bale waka tombo idu kina soso. Rara watu arasa lotu ka waka binibinaka ki ichova. Ka waka sa binaka kokoya ni sa tau mundu na nona loloma. Sarakai waka tombora na isoro kokoya na tui ke ira kete ngana tamata. Ena mata ichova. Asa waka tombora wa Solomoni na tui na isoro rua na omba ka rua na undolu na pulmakau. Ka tini ka rua na omba na sipi. Arsa waka tambuya na vale. Ni kalou ko koe na tui ke ira kete ngana tamata. Arsa kita ka na non reitavi ko ira na bete. Ko ira talangana li vai arsa taura na kando mo binaka i Jehova. Ka kawa ko te vita na tui me ia kina na wawina binaka ke ve Jehova. Ni sa wakaroroko ko te vita ina musunra. Ena wuku ni sa tau mundu na nona loloma. Arsa hubunda bui ya matandra ko ira na bete. Sa wabutu ko ira kete ngana Israeli. Sa wakatambu talanga ko Solomoni na loma ni mbai na mati ni vale Jehova. Ni sa wakatambu mai ke ako koya na isoro kama ke ino uro ni soro ni bebi na kati. Ni sa lailai na idambo ni soro parasa sa da kawa ko Solomoni. E wakatambu rikina na isoro kama ke na imanra li laukana ke ino uro. Ia enangono koya sa ia na so lewu ko Solomoni. Ke ira watakaya na Israeli kete nga kambungi bitu ito na songo lewu sara. Sabu ka tigo mai na duru ki madi ka dova na udi wai ni chipita. Ia ena kene kawalu ni singa. Ersa ia na songo tambu. Ni sambungi bitu na nora watambu na itambu ni soro. Kambungi bitu na so lewu. Ia ena ika rusanga wulu ka tolu ni singa. Ika bitu ni wula. Sa talai irayani na tamata ko koea kina nora vei vale lada. Kasa reki kamarau na alonra. Na kuku ni kabinaka sa da kabo ko Jehova ke vete vita. Ke Solomoni ke ira na Israeli na nona tamata. Asa tarabo o tiku Solomoni na vali Jehova. Ke na vali ni tui. Ke na kakete nga sangan rebo Solomoni me takaba. Na vali Jehova. Ke na nona vale sa waka dora waka binaka. Asa rei Solomoni na buongi ko Jehova. Kakai bua au sarongo do tina no masu. Ia kausan tingitaka na tikinongo me nongo. Kame vale me ia kina na isoro. Ke waka kausa sungo ti loma langi me sianga kina ni tauna uda. Se waka rota na wonre me kania na wanua. Se utala na matelewu kina kena mali ona nungu tamata. Ke waka ersa waka molmulu mutagi ira. Ko ira na nungu tamata ersa waka edani ena edangu. Ka masu ka ngole biyau. Ka lesu mai na non rival da. Au nangarongo da mai loma langi. Ka mbokoda na non rival da. Ia ka una waka mbula na non wanua. Ena andra tiko na matangu. Kangaratu nandalingangu kina masu sa ia ena tikinongo. Ia au sanga indingitaka ka wakatambu na valongo. Betiko kina na edangu ka tau mundu. Ia ena tiko nga kina na matangu kina lomangu. Ia ko iko. Ka waka ko na lako boli matangu. Me waka sa lako boli o te vita na tamamu. Ka kita ka na ka kedenga me waka na nungu bosa. Kedenga be iko. Ka wakambauta na nungu ilesi ka ina nungu lewa. Au nangai wakatunde itaka, na itiko wakaturanga, ni nomu mate ni tu. Me wakana vela lati o wakitaka, kei te vita na tamamu. Ni wakaya, ena sianga ni mundu vei iko na tamata, me nonda tui na Israeli. Ia ke wakanda usabu kitani, kambiuta na nungu ilesi, kina nungu bunau, kausa tauda e matamundou, kanda usa lako, kangarawa na kalutani, kasoro veira. Au nangai dhau wihubu takira, maina wunua au asulia veira. Ia na vale ongo. Kausa wakatambu e woti kina e rangu. Au na biuta tani e matangu. Ia kauna dakawa. E waka imbole ra. Kame waka siu taki. E na vei matini tu kete ngā. Ia na vale ongo. Sa de tu. E na kani vei wakurumbu i taki vei ira na tamata e andua. E ra lako bole ka kina. E ra na kai kina ko ira. E na huku ni da pambeka. E kita ka kina waka ongo ko Jehova kina wunu ongo. Kina vale ongo. Ia na kai kainaki. Ni rambiu ti Jehova na narakalo na narangase. O koea ka kauti ratani. Maina wunu ongo i chipita. Kara waka mbauta na kalau tani eso. Ka soroba. Kangarava. E na huku ni ka ongo. Sa waka dora kina veira ko koea. Na dhake de nga ongo. Wase walu. Di sawa te rosa ngabulu na baki, sa tarati ko kino ko Solomoni na bali Jehova, kinano na bale. Sangga itara ko Solomoni na bai koro, sa baka suka ko ay rami, kibay Solomoni. Asa baka itaw kay tagira, kina na Israeli.
Asa lako ki e mai di sopa ko Solomoni ka Sarawa. Asa tarai tati moa mai na likutu. Kena wei koro ni au. Sa tarako koea mai e mati. Asa tarai pedi o roni mai lake. Kei pedi o roni mai ra. Sa rau koro ni walu. Sa waka mai, sa waka mata-mata ni koro. Ka waka samu ngaka-ngaka. Kei pedi ladi. Kena wei koro ke denga ni au i Solomoni. Kena wei koro ke denga ni gingi ni walu. Kena wei koro ni tamata ndau bondo ose. Kena kake denga sa via tara ko Solomoni ma Jerusalemi. Kei lepononi. Kena wei unua ke denga ni nono mata ni tu. Kuira ke denga na tamata sa abo mai wei ira. Na itaiti ke ira na muraiti. Ke ira na persaiti. Ke ira na waiti. Ke ira na jepsaiti. Era sa sianga ni Israeli. Ia na luvendra sa abo me tarabi ira. Ena vonua. Ko ira era sianga ni bogarusa. Ko ira na Israeli. Wei rongori. Sala waka ko Solomoni. Na wakatapatapa ka dhowa na singongo. Asa sianga ni bogasura rata ka endua wei ira na Israeli ko Solomoni. Era nona tamata ndau takalaka. Ia era sa tamata i walu. Ara sa liu wei ira na nona turanga ni walu. Ka turanga ni nona gingi ni walu ke ira na nona tamata ndau bondosi. Ia ko i rongo era sa liu wei ira na nona tamata turanga i Solomoni na tui. Era sa lero na rau ka 5 era sa le wei ira na tamata. Asa koutou Solomoni na luwei fero ka lewa me na koro i te vita. Ki na wale sa tarao o ti menona. Nisa kaya me kakoa manda ni tiko na o tingu e na wale te vita na tu Israeli. Isa tambutu na tikina sa eado kina na kautu i Jehova. Sa ngai boda moro Solomoni na isoro kama. Vi Jehova, dela ni damu ni soro Jehova. Sa takawa ko koea e na mate ni varanda. Ia me waka sa rauta na singa ya andua. Sa boda moro tiko me waka na ewa roi Mosese. E na vei singa ni wadi dengu. Kena vei ulo wou. Kena so leu sa lukudi. Sa boda tulu e na mbaki iyo. Kena so leu ni mandrai sa singa ni wakali veni. Kena so leu ni vei wiki. Kena so leu ni vei wale tamu ni kau. Asa lisia ko koea na vei matambete kina nonda takataka. Me wakasa waro toko te vita na tamana. Ke ira na liwai kina nonda itavi. Me langata na sere ka venga rabi o matanda na bete. Me wakasa rauta na singa yandua. Ko ira talanga na mata i wakatau ni katumba e na nonda vei mata. Kina mata-mata ni koro ke nga. Isa waro ta wagonga o te vita na tamata ni kalou. Arasa senga ni biuta, indua na waro ni tui, ve ira na bete ke ira na liwai. E na huku ni vei ka, se na huku ni au. Asa wakaro teke o tina tataka i Solomoni kina singa, sa tau ya uteke kina na wali Jehova, ka dhowa na singa sa o tikina. Sa wakao ti wakabinaka na wali Jehova, sa ngai lago ko Solomoni ki Esioni ke peri, ke Elodi, mai na matasa wa e na wanua ko itomi. Asa talako a irami, na nona tamata eso, me rakauta wua na wanga eso, eso talenga ve ira era kai wai, arsa lawata ke ira na tamata. Ni Solomoni ke ofa, ka kauta mai ke a, e wanan rau, ka 5 na tale di koula, ka kauta e Solomoni na tui. Wase diwa, isarunga ko koea, na nanandi ni sipa, ne rongo ke Solomoni, sa lako, me wakatau le Solomoni ma Jerusalemi, e na wasa wakai malam-malam rendre. Asala wata kaya na nona leo ni sala, leo bunga sara, kina kamele so, e kauta na kambo vinaka, kina koula, na kali usara, kina watu talei, ia ni sa yadu i Solomoni ko koea, e rusabe usaki kaya, e na kakede nga sa tu elomana. Asa tukuna wako Solomoni na kakede nga sa taronga ko koea. Asa senga ni ndua na ka sa huni we Solomoni, me senga ni tukuna rau wako koea. Ia ni sa reda o tina ranandi ni sipa na wuku i Solomoni, kina vale sa tarau ko koea, kina kakana, e na nona te peli, kina nona tiko, na nona tamata, kina nona tu, era sangara vi koea, kina nona risulu, ke ira erandau tu na mena. Kina non risulu. Kina non ei dambe. Sa andau dambe kina ko koea kina wali Jehova. Sa heali na nona lomandei. Asa kai wara na tui ko koea. Sa rongo dina. Ka warongo ada e nonongo vanua. E na wuku ni nomuni wala kina nomuni wuku. Ia ka wasenga ngani wandinata. Na nona bosa. Ka wanga ilako mai ka sa reida na matangu. Ka reida sa akala ilai walenga na nomuni wuku. Sa tukuni ve yau, sa kali usara, sa wo, sa senga ni tukuni. Kuni sa uosi virake, na kaka warongoda. Sa andau maka ko ira na nomni tamata. Asa andau maka ko irongo, erandau garabi ke muni,
Ersa tu matamuni na beisinga, karongoda na nomuni buku. Me wakaroro kotake ko chiao na nomuni kalou, o koea sabi na katike muni. O wakatiko reke muni na nona itiko waturanga, mutui ve chiao na nomuni kalou. Ni salomani ira na Israeli na nomuni kalou, wakataunde itake ira kasianga ni mundu. Salisi ke muni ikina, mani tui ve ira me iena lewa kina kandu donu. Asa sulia ko koea buana tui, enduanan rau karurasanga bulu na tali ndikola. Kina kambo ibinaka na kali busara. Kina watu tali eso. Asa senga tali ndura ka bo ibinaka metauto ubata kina kambo ibinaka sa sulia ko koea na ranandi ni sipa hibe Solomoni na tui. Ia ko ira na tamata ni Yairami ke ira na tamata ni Solomoni. Ko ira ka kauta mai na kola mai oafa. Er sa kauta na hu ni kautali eso. A sona batu talei. Asa takabo ko ena tui ena kautali na itatakuri. Idame dambe kina vali chova, kina vali ni tui. Na apitalanga, kina soliteri, we hira nandau ni sere, asa sianga me tautou watakaya, sa kunia liu ena wono o chuta. Asa sulia bua na ranandi ni sipa, ko Solomoni na tui na kakeda nga sa ngandreba ko koea. Kakeda nga sa kerea, me kuri, ni tala ni au sa kautamai ko koea, wana tui. Asa lisu tala ko koea, kalako kina nona bonua, ko koea ke hira, erangarabi koea. Iana kena bimbi ni kola, sa kau ve Solomoni enendua na mbaki, sa ono nandrau ka ono sanga bulu ka ono, na tali ni kola. Ia, sa kena ikuri, koea, sa kauta ko ira na tamata ndau ve boli, ke ira na tamata, erandau ve lagoi boli, era ia na ve boli. Arasa ndau kauta mai, ve Solomoni ko ira ke na tui, arapea, ke ira na kovana ni bunua, na kola kena siliba. Asa taka bo Solomoni na tui heruanan rau na isasambai na kola salau tuki. Sa taka indua na isasambai na kola salau tuki e wononan rau na sikeli. Kina isasambai lalai e tolon rau na kola salau tuki. Sa taka indua na isasambai na kola e tolu na rau na sikeli. Asa biru kotoro ko koea na tui kina vale ni vikau ni lepanoni. Asa taka mo na tambuo ko koea na tui indua na itiko waturanga. Sa kalewu, kambotana hena kolondina. Asa ono na itangende, hena idame ni tiko waturanga. Kena itutu ni awakola. Sa doko bata, kena tiko waturanga. Asa waka isombe, na asa na rua ni dambe. Asa rua na lewoni sa tubo leka kena isombe. Asa tinika rua na lewoni sa tu kina. E ono, hena asa ni tangende ndua, ka ono, hena asa ni tangende kandua. Sa senga na kaya po kakina, sa daka, enang doa na mati ni tu. Sa kaula keda nga ng bilo ni nguni Solomoni na tui. Asa kaula tali keda nga ng bilo, may na vale ni vikau nila panoni. Sa senga yung dua sa siliba, sa senga ni tali taki, enang ngaw na Solomoni. Nisa lako kita sisi na nonawanga na tui, kay ira na tamata ni Yairami. Sa andaw tali wakang doa may na bayang bagitulu, na baywanga ni ta sisi. Kausana may na kaula, kaya siliba, na tambua, kaso na ngeli, kaso na pikoki. Asa uosi vidage ko Solomoni na tui ve ira keda nga na tui, kei burubura, na iau, kei na buku. Arasangan dreba, mera raidi Solomoni ko ira keda nga na tui, kei burubura. Mera rongoda na buku, sa vaedora, kina elona ko koe na kalou. Arasa kauta na tamatayang dua na nonakani loloma, sona yaya siliba, kasona yaya koula, kasona isulu, sona isul ni walu, kina kambo ibinaka, sona ose, kasona miule, non reitabi andua, ena ve ambaki. Asa ni Solomoni hewana undolu na itutu ni ose, kina ngingi ni walu, kaleti ni karua na undolu na tamata ndau mondo ose. Arasali si metiko, ena ve koro ni ngingi ni walu, se metiko bata, kina tui mai Jerusalemi. Aselewa ira na tui keta nga kukoya, maina udiwai kayado, kina nondra bunua na kay Filisitia, kayado kina yala kay Ichpita. Asa apa katauta wataka na tui na siliwa, kina vei watu ma Jerusalemi, kina huni sitari, mewaka na kina lewu, na huni lolo, sa tu ena bunua muda, isa ka lewu. Asa andau kauti ko mai ki vei Solomoni na osi, so ma Ichpita, maina vei bunua kere talenga. Ia na kena boni taka Solomoni, na kena wakatigabu, kena iwoti, sa sianga lini volai na ibola, inedani na profita,
kena porofisai i e aicha na kaisai lo kena rai wotu ito na rai sa wosataki kina ko chero puami na lube ni pati. Asa lewa ira ke tengana Israeli ko Solomoni ma Jerusalemi kaya bagi wasa ngabulu. Asa mo de wata ke ira na nonangasi ko Solomoni asa mbulu ena koro ite vita na tamana. Kasalewa ko rio puami na lubena me kena susomi. Wase chini asa lago kisikemi ko rio puami. Ni resala ko mai ko ira ke tengana Israeli kisikemi me muli ko e metui. Ia ni sarungo ko chero puami na lube ni pati ni sati ko ngama ichipita. Ni sanro liu mai na mate Solomoni na tui sanga ile suma ichipita ko chero puami. Arsa tala ki hua melako mai. Karsa ngai lako ko chero puami ke ira ke tengana Israeli. Ka bosa ve rio puami kakaya. O tamamu ni sabo kan bimbitaka na ni mami tabi. Iongo muni baka mama dataka na taka rawa i tamamu ni. Kei na ita bimbi sa lesia ve ke mami ko koya. Kei mami nang ngarabi ke muni. Asa ka vero ko koya. Do lago mandanga kami bongi tulu. Do ngai lago tali mai be yau. Arsa lago tani na tamata. Asa mbose bata ko rio puami no tui. Ke ira nang gase ka tu na mata Solomoni na tamana ni sa mbulati ko koya. Asa ka ko koya, dolewa manda, se daba me ukai be ira na tamatongo. Arsa ka bua, ke baka ko na lolo be ira na tamatongo. Ka baka yalo binaka tagira, ka posa taka be ira na posa binaka, erang ka ingarabi ke muni ka tau mundu. Ia sambi uto ko koya na nondelewa nang gase, na ka era satu kuno bua, ka posa bata ka ira na dorubou, era tumbu bata kaya, era ndau tu e matana. Asa ka be ira ko koya, asa mundu sa lewa, menta bosa taka be ira na tamatongo. Ko ira ka bosa mai be yau kakaya. Muni baka mamanda taka na itabi. Kalisia be ki mami ko tamamuni. Arsa ka bua ko ira na dorubou era tumbu bata kaya. Ma bosa baka ongo be ira na tamata. Era bosa be ki muni. Kakaya sabo kan bimbita ka na ni mami tabi ko tamamuni. Ia muni baka mamanda taka be ki mami. Muni bosa baka ongo be ira. Anongo inganga lo lai ena lebudake kalai na tolo itamangu. Iongo, sambimbi na itabi, salisia beke mundo ko tamangu. Ia, kono baka kuritaka, nano mundo itabi. Saba kana kuitataki ke mundo ko tamangu, enandali. Ia koi au, kono baka kana kuitataki ke mundo, ena kuita, sambuki. Arasa tale mai ho chero puami ke iro ke tengana tamata ke be iro puami. Ena kene katulu ni singa, me baka kakae liu na tui. Isa kaya, daula ko tale mai be yau, ena katulu ni singa. Asa posa wako ko koe no tui be ira. Ka biuta no lewa nang gase ko rio puami no tui. Ka posa be ira me baka no lewa na dorbo ka baka. Sabo kan bimbitaka na no mundo itabi ko tamangu. Ia kono baka kuritaka. Sawa kano kuitataki ke mundo ko tamangu enandali. Ia ko yau kono baka no kuitataki ke mundo ena kuita sambuki. Asa sengi ni boru rongo no tui be ira na tamata. Nisa wuwa na klo na kaongo. Paka dora no bosa, ko bosa tago ko chiova, no usui e aicha, na kaisai lo, ke vei chero puami na lube ni pati. E ni sa reido ko ira ke tengana Israeli ni sa, sianga ni rungo di ira ko koe na tui, sanga i bosa buwa na tui, ko ira na tamata kakaya, ke ima misai bota bata, waka i vei ke te vita. Sa sianga na ni mai bota bata, ke koe na lube chese. Doula ko kina no mundo be balada, ko ike mundo e andu na Israeli, iongo, mungarau na no mubale, te vita. Arsala ko ketanga na Israeli kina no rabi balada. Ia ko ira na Israeli era tiko, ana be koro chuta. Sa turanga be ira ko rio puami. Asa talai ato rami, ko rio puami na tui. Ko koya kalewana i pakatapatapa. Arsa pakabiri ko koya, ena batu ko ira na Israeli. Asa mate ko koya. Asa kusarao kina ko rio puami na tui, me bondoka na nang gingini balu. Menro ki Jerusalemi. Arsa bukitani kina ko ira na Israeli. May no matanggali te vita. Kaya doba na singongo. Ameni.